Saget nandang Betari Inggih. Né mangkin lanturang titiang raris nguningayang. Ri wauné puput kadi asapunika aturipun mawak panganggo. Né mangkin saget naneng Ida Betari Uma. Rikalaning Ida Betari Uma punika naneng, sambilanga raris anggan Ida mapikayun-kayun. Napi ti mawinan Ida Betari Uma naneng? Duaning Ida éling raris ring indik daging panumaya, duh sané lintang. Mapan duké sané riin, wénten raris piselet rabin Ida Betara Siwa, misletin punika ragan Idané, mawinan raris Ida Betara Uma né mangkin jemanu. Dadiannya teka makletek pikayunan Ida Betari. Duaning duké sané riin wénten piselet ragan Idané kadi asapuniki. Yéning durung raris polih punika tamban Idané, ya. Uling mangkin pikayunan Ida Betari Uma. Duaning wénten piselet rakan Idané, duh Déwa. Sakondén anaké buka I Déwa polih tambahan beliné. Duh, nyén I Déwa bakal wali. Indik punika sané kaélingin antuk Ida. Kancet Kayun Ida. Ih, duh Déwa Ratu Agung. Rikalaning duh punika mangkin sagit obah punika pikayunan Ida Betari Uma. Midat apang Mawetu pikayunan Ida sané obah puniki. Narenin, irika ring tengahing alas punika manggihin sampun punika lembu sané mawarna putih, maosang obah raris pikayunan Ida tan éling ring daging panumaé. Duh, Déwa Ratu Agung. Maosang obah raris pikayunan Ida Betari Uma punika. Rikala punika ledang saget Ida punika mangkin nyerahang raga punika ring sang mapawakan panganggo. Saban puput saling rasa. Inggih, risasampun irika puput punika pidabdab Ida Betari Uma sareng sang mawak panganggo punika saling ngrasa punika sareng kekalih. Rirang anak ngangon sampi. Riantuk sang mawak panganggon punika sampun prasida raris punika ngrasayang anake, maosana girang raris manahipun. Raris. Seduk punika Ida Betara Uma puniki. Wau mrasidayang punika nampi paican sang mawak pangangon minakadi empehan lembu. Pamit Ida tur mamargi. Mapan pehan lembune punika sampun raris mrasidayang kagamel antuk Ida Betari. Ne mangkin nuli raris Ida punika mapamit tur Ida nglanturang pamargi jaga pacang mawali. Tan kawarna maring margi. Tan kacaritanang titiang puniki mangkin. Sapamargin Ida Betari Uma. Ring suarga sampun rawuh. Gelisang carita, pamargin Ida Betari Uma ne mangkin sampun Ida rauh irika ring suarga loka. Ngundang medal Betara Siwa. Rikanjekan Ida Betari Uma rauh irika ring Siwa loka. Ne mangkin ngraris tangkil majeng ring ngarepin Ida Betara Siwa. Nuli matur. Mangubakti. Kadulurin antuk semita sane nyunyur manis atur Ida Betari Uma majeng ring rakan Ida Betara Siwa. Dahating dreda bakti wiaktiang Ida. Inggih Ratu. Cingak Ratu. Rawuh titiang. Inggih, pinaka nawang titiang Ratu, Ratu Paduka Betara. Ledang puniki mangkin ngaksi sembah pangubakti titiang. Titiang sampun rauh mangkin puniki Ratu.